Dosa, Bang. Ya ilah dosa mah kantongin dulu. Makan deh tuh panjer mulu lu. Lo duit tuh bisa. Iyalah. Orang kehitung. Sekinin bisa ada di kita. Dengan nih, gua borong. Nah. Pokoknya tenang aja, bulan besok nih lu gua uruk sama duit. Dikit lagi kita dapat duit ya. Lu warungnya kita beli. Nah iya, lu mau jadi bini muda? Bini muda siapa, Bang? Ya bini muda siapa kek? Kalau gua mah takut sama bini. Pada lagu apa segala politik lu omongin? Masalah jagoan mah dari kapan tahu juga udah ada pada punya jagoan. Yang penting itu agar kemenangan saya ini sesuai dengan prosedur. Dua-duanya kan pasti, itu mah belum tentu pasti. Malah kalau udah jadi mah boro-boro, lu diajak aja. Kata abang. Manisa doang gue belum sholat. Ya udah minum dulu, ntar kita sholat bareng-bareng. Mudah-mudahan dengan kita minta sama Allah, mudah-mudahan dimudahkan segala urusan kita.